Kalulu sorry Swengera ali kunonya akalulu nga kanoneza ekibiina kye abantu abandi mutandise okujjotekaga ebigambo mbuswengerevu asezi kasolo no Swengere ali kutambulira ku mulamu ogw'ekibiina kyaibwe ali kunoneza ba candidate be akalulu buti ole yena yebanyo alonye kululwe aye mulebe ife kutawo tutawo bigambo mbiswengere ali kulwanagana ni kasolo Swengere bisada misira mwindi abikola nakadidate kaburamu akali kwemera kwali akati mutawole yali kunoneza muntu we Mudofu anti shobona bo mutamba kwa digawo Mzei Mudofu zagwe ndikubira omuntu empasa wendogera mukaire kano ndi kusaba abantu bona mubenga mutegera nti oluganda kintu kikulu ino nenkolagana waira akalulu kaliwo aye ebindi bidda kuba nti kaida kuwaawo musigali nga mukaliwo iwe ni muliranwawo ate at the same time entalo sadi no detuli kufesinga mwenarem abantu de bali kulwana be agents nebindi nsaba nti musoke mudikume ko lwalero encho tumalo okulonda tujja kubanga tutiyama twogere na buli muntu era tumuulirise kitufu amazima gali nti waliwo abantu abakozesa be agent baife nga bali kubalimba nti nga muweri wa sente do kumakaluka president zena nkumiraku ndakubona mu kukolonda kumaze kola kyokuwa era baleka kola kikuba bona ate ntwala n'okulabula eri abantu abo ife byana mu bitusini tu amawulire okulabula eri abantu abalivu magani ekibiina nti bino binabiwe era fida kubanga tubona sebo amawulire geni no ekibiina zira bituluko natosana na kibiina zina ndi we nare tuyambye banaife zinja na kukivwamu emunanza abe tovamu amawulire geni nzo kuwa mukaire kano nokuboneka nti abantu banji no wetulikogera kaseera kano nga tibaidi na kyakukola kubanga abantu tibaidi kyakukola kitya mu bine biri kujja maiso n'okulonda naye abo be balangira ekyali ekawempe ndoza wakibona nti balangira owanupu eyalangirira mwami Kasaacha yalumukirawo mu motoka emotoka yali iri kutokota yalangirira nga emotoka eri kola ki eri kutokota Kasaacha akolera abantu akolera abantu akolera abantu nga yatwiba yalangirira abantu amanyi g'abantu Kasaacha temumanyi Kasaacha yo weni yupi kubeba watandika upi papa amangu agomuwa ereni yupi so Kasaacha webalingire ekikolo kyeyakoze abantu bafuna muku okutya bakanti ebintu byakulangira abantu nga motoka eri kutokota wale balikuba ati Bobi Wine tali kuboneka mu Uganda is it true Bobi Wine aliwa yekwese abantu balikubanda akalulu mukabande Bobi Wine yakobye kuba yekwese tajja kujja mu court this time around yakobye ati mujje ku nguudo mu mbanda akalulu kaimwe mutabane wali mu babye ate ngazira mufune kiboko daimwe oba munina muliro munina yana nikatone ku nsonga gyokobye ya swengera okubanga alino nekeza candidate we mu Jinja City yawangwira akalulu era batwere ebifo byonna bene byaba Parliament era bakomye kwakuba bakoleire walala babere ekintu kitya timu wake nze mbairemba mu field eyo nga swengera wabali kusaba akalulu akoba ati bana kukyawumanya mpimu we lwansasula sala okitegeera mwine wa Magwaya aliyena okibona so kati NRM ekyakubisa NRM ba Kinyiri wano mu kibuga eky'Idinda ntalo kulwanagana watuuka mu Jinja North Kakoza loni yakuba ati at least swengeri yali ayinga yesimbye ngatalire bona bali kulonda lufu afa yakuba ati nzo ibabi nemye at least swengera amaliga kola ki ne kyabaide mubalaba ifaba mu West omwabaide Kanudani ni Honorable Moses Grace balieku batuwa ya ebyakalulu kwiba kalulu bamuwaira akalulu balwanagana babiri buli wamubona wona bakubye NRM dabaire entalo buli bakubye NRM dabaire entalo tikuba nti babiri bana choino okumanyi musajja wono bamutayiza ayo muleke anti kati tuwa amawulire oyo yena aliyo tubanupa bali abantu ebyakalulu tuwa amawulire omukyala gwe beeta mama waife Mire Babalanda tulikusuubira okufuna ogufu oguba mu Busoga nga bwe twawangwira akalulu okuva wa Mire Babalanda ekyo kinendo okukakasa kubanga wolingira mu Busoga abakyala betulina bo bati banja Sabigo yalina mbandala kuba abasinga ezira rade we tosoma bino tobitegeera muganda wakaida bwide mu bintu reka kutisadisa bantu bodo fufuna okufa ogubba zira walaba ere minister for president sawa tujja kufuna kabiri ekifo ekindi anti we kikulu tobidi oba prime minister kaneno nkobere mu Busoga tulina mu Lukia Isanga nakadama noyo ni mama kadama yes
tolowooza nti abakyala basatu abolobere b'amaani ino ni mu paalamenti ebukono togireyo ebukono tulina ne Kasule Lumumba akapasis just katono nnyo ka state abeta ali mu kalulu ekyapasis kitono si kyamaanyi ekyaminisa just state minister anti ye ku bifo ebifo ebiba anti ezira biba tulina ba state minister ba agure bajire Frederick Ngobigume bali awo babuminga obamanyi nnyo